Dwi am wneud 24 awr o ddawnsio o fewn y 7 diwrnod yn gobeithio wneud 3 awr a 40 munud y dydd. Rydw dwi wedi penderfynu rhedeg 24 milltir mewn 24 awr, felly bob 4 awr dwi'n mynd i rhedeg 4 milltir. Dwi am seiclo 24k bob dydd am 7 diwrnod. Dwi'n mynd i canu 24 caneuon fewn 7 diwrnod. Her fi wedi gwneud 24 bec mewn 7 diwrnod. Helo, bore da. So, ar gyfer sialens her 24, dwi'n mynd i fod yn rhedeg 24 milltir dros y 7 diwrnod nesaf yn dechrau dy llun. Dwi'n excited i weld yr ymdrechion pawb o'r gwaith Ieuenctid, achos mae'n achos mor bwysig. So yeah, please gweddiwch, please rhoi os ydych chi'n medru at Ieuenctid sydd yn neud yr hyn ac o'n i'n mynd i adael nhw'n neud o hebddo fi. So dwi'n mynd i fod yn rhedeg 24 milltir dros y 7 diwrnod nesaf. Diolch.